atail pahn doula, I pil men wia atail kaping ong Samatail Koht. Kalahngankihong Kauno mehlel sapwellime limpoak, sapwellime kalahngan, sapwellime mahk me kin sansal pohn kitail, me pil elehieng kitail koarusie en atail pil kak kilkilengpene nan dipwisou wet. Mahsen en Kauno me I men ehukihong kitail soutik en rahn wet, ele pahn wia mahsen ehu me kaidehkin ehden omw pahn rong, ahpw e pahn wia mahsen ehu me pahn wia mehn ketemen ong komwi oh ngehi soutik en rahn wet. A pahn wia mahsen ehu me pahn pil ehu pangin kita de pil ehu katamankin kita me miehte sapwellimen Koht pilahn oh koasoandi ong omwi oh ahi mour soutik en rahn wet. Eri, iren pwuhk ehu me I men tiengki, e pahn kohsang nan pwuken Melkahka kan, irelaud 37, iretikitik 4. Oh I pahn wadekehng kitail ni lokaiahn Pohnpeio pwehn sansalehng kitail koarusie. Lokaiahn Pohnpeio. Nan Melkahka, nan pwuken Melkahka, irelaud 37. Irelaud 37, iretikitik 4. Melkahka irelaud 37, iretikitik 4. Oh I pahn wadekehng kitail pwehn sansalamwahu. E mahsanih, rapahki omw peren rehn Kauno, oh e ahpw pahn ketikihong uhk dahme ke keieu inengieng. Amen, amen. Pwuhk Sarawi de wasahn wadawad wet e kadkadehdehiong kitail, kitail en rapahki atail peren rehn Kauno. E ahpw pahn ketikihong kitail dahme kitail keieu inengieng. Dahme kitail keieu inengieng. I kamehlele me rahnwet nan sampah, soangen peren tohto mie me kowe de komwi oh ngehi kita kak pein, kita kak name it, kita kak ndahte iaden soangen peren kan me kita wehwehki. A peren ehu me poatopoat, iei peren me kita pahn rapahki rehn Kauno, peren wet e poatopoat. Kilang, me tohto ien, me tohto ien, me pwulopwul, me mah, seri koaros re kin soangen rapahki arail peren pohn sampah wet, ahpw re kin rapahki ni ahl sapwung, oh re kin rapahki ni wiepe sapwung. A Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail soutik en rahnwet, kitail en rapahki atail peren rehn Kauno. Me wehwehki mie peren ehu me sohte duwehte peren en sampah, de peren me sampah kin kihong kitail, me kin temporary de kin mie imwi. A peren ehu me Kauno mahmahsanihong kitail soutik en rahnwet, pil ehu katkatamankihong kitail soutik en rahnwet, iei peren ehu me kita pahn pereperen pohn sampah, oh ni ansou me kita pahn kohla nanleng, kita pahn pil pereperen nanleng. Amen, amen. Eri, dahme kesempwal ong komwi oh ngehi, I kamehlele me mie peidek kita kin kak medewehda me ia mwomwen ata pahn kak rapahki ata peren rehn Kauno. Ia mwomwen komwi oh ngehi ata pahn rapahki ata peren rehn Kauno. Iretikitik 5 nan Melkahka kan irelaud 37, iretikitik 5, e mahsanihong kitail, Kitail en mweidohng Kauno pein kitail. Kitail en likih e ahpw pahn sewesei kitail. E mahsanih kitail en mweidohng Kauno pein kitail, likih e ahpw pahn sewesei kitail. Pwe peren wet kitail en kak diar rehn Kauno, keieu kitail pahn anahne mweidohng Kauno pein kitail. Mweidohng Kauno pein nsenatail kan. A peren wet kitail pahn kak diarada. Nan Madiu iralaud 6, iretikitik 33, kitail kereniong koaruhsie en wehwehki dahme iren pwuhk wet mahmahsanih. Nan Madiu iralaud 6, iretikitik 33 e mahsanihong kitail: Eri kitail en rapahki mahs wehin Koht. Eh? E mahsanih kitail en rapahki mahs wehin Koht. E kihong kitailehr priority ieu de mehkot ieu kesempwal me kitail en rapahki. Dahme I tepin wadekehng kitail o nda rapahki omw peren rehn Kauno. E pahn ketikihong uhk de ketikihong ie dahme wia inengin atail mohngiong. A nan Madiu iralaud 6, iretikitik 33 e doula mahsanih: Eri kumwail rapahki mahs wehin Koht. Oh dahme e kin ketin kupwurperenki de kupwurki, a soahng teikan koaros e ahpw pahn ketikihong kumwail. Amen. Kamehlele me sansal dahme wasahn wasa wet koasokoasoiaiong kitail de mahmahsanihong kitail. Kitail en rapahki mahs wehin Koht. Rapahki mahs wehin Koht, kaidehkin wehwehki ni ansou me lel rahn sarawi, a kitail en pirida mahs kohla sarawi mwohn atail pahn wia mehkot, de mwohn atail pahn wia ehu soahng tohrohr. Kaidehkin ih wehwehn rapahki mahs wehin Koht. Ni ansou me I tikitikda, kohkohda, se kin iang wia soahng wet, me rahn sarawi koaros ma se pahn kin men mwemweit de ma se pahn kin men mwadang ape, a re pahn kin nda, kumwail pahn kohla mahs sarawi, kumwail ahpw pahn pwurodo wia soahng pwukan, de kumwail ahpw pahn pwurodo wia dahme kumwail men wia, kumwail pahn kohla mahs sarawi. Ahpw kaidehkin ih wehwehn mahsen en Kauno met, kaidehkin ih wehwehn rapahki mahs wehin Koht mwo. Me tohto I en kin medemedewe me rapahki mahs wehin Koht, ma ke sarawi mahs ke pahn itar ma ke wiewia dihp mwurin sarawio. Ih me tohto medewe, me rapahki wehin Koht, de rapahki mahs wehin Koht, me Madiu 6:33 mahmahsanih, iei kitail en kohla mahs sarawi, a soahng teikan kitail en wia mwuhr, mendahte ma dihp. Amen. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail soutikin rahnwet, kitail en rapahki mahs wehin Koht. Oh dahme e kin ketin kupwurki, a soahng teikan ahpw pahn ketikihong kitail. E mahsanih kitail en rapahki wehin Koht. Mwein komwi de ngehi de ihs, mie me kak medemedewe dahkot wehin Koht. Mwein ke kak ndahte nda wehin Koht, ke wehwehkier ahpw ma ke pahn studyki dahkot wehin Koht, e wia study ieu me inenen loal. Oh soahng laud komw pahn pil alehdi loale ma komw pahn studyki dahkot wehin Koht. Eri wehin Koht, kaidehkin de rapahki mahs wehin Koht, kaidehkin ken kohla mahs sarawi. Ahpw rapahki mahs wehin Koht, ken rapahki mahs wiepen Koht akan. Ken rapahki mahs wiepen Koht. Oh dahme e kin ketin kupwurki, a soahng teikan koaros ahpw pahn ketikihong uhk. Kilang, rapahki mahs wehin Koht duwehtehte I pahn karasepehki ni ansou me kitail kin rapahki atail likou, karasaras pwoat met. Ni ansou me kitail kin rapahki atail likou nan basket ehu, ansou me kitail pahn rapahki, ma I pahn medewedahr pahn use set ieu, ngehi kohla rapahki nan basket oh de nan topper oh de nan dohpen kepwe, I pahn anahne kihdahsang mahs me I sohte men use ko, pwe I en kak diarada mehn ia seht, de I en kak diarada seht me I raparapahki pwe I pahn use o. E pil duwehtehte kitail en rapahki mahs wehin Koht. Pwe kitail en kak rapahki mahs wehin Koht oh diarada, kitail anahne kesehsang soahng koaros me kin karkarotonge de kedkedirapwa de perpere, pwe kitail en kak kilangada wehin Koht, de wehin Koht me mihmi loalatail. Nan Luk irelaud 17, iretikitik 21 e mahsanih me sohte me pahn nda iet wehin Koht de io wehin Koht, pwehki wehin Koht e mihmier loalomw oh mihmi loalei. Kitail me saik rapahki, kitail me saik sarapada, kitail me saik kilangada wehin Koht me mihmi loalomw oh loalei. Pwehkida? Atail peren e sohte mihmi rehn Kauno. Atail peren mihmi ekis wasa. A ma kitail pahn rapahki atail peren rehn Kauno, kitail pahn kak diarada ia wehin Koht de wiepen Koht me Madiu 6:33 mahmahsanihong kitail soutik rahnwet. Kitail en kak rapahki atail peren rehn Kauno, e wia peren ehu me poatopoat. Kilang, peren en sampah kitail koarusie wehwehki. Ih me pahn wadohng kitail peren en sampah, a pahn wadohng kitail nsensuwed. Oh e temporary, e sohte poatopoat. Ke kak mwomwen nsenamwahu met. Ke pahn mwomwen nsenamwahu, ke pahn mwomwen peren. Mwurin rahn depe, mwurin minit depe, omw peren pahn solahr mie. Pwehkida? Omw peren sohte poahsoandahsang pohn mahsen en Kauno. Pwehki omw peren sohte poahsoanda pohn Sises Krais. Eri ih me wasahn wadawad wet kaskasalehiong kitail. Kilang, ni ansou me Sises ketido pohn sampah wet, nan Sohn irelaud 9, iretikitik 5, e mahsanih, erein ei pahn mihmi pohn sampah wet, ngehi me wia kamarainpen sampah. Sises me mahmahsen wasao. E mahsanih me erein e mihmi pohn sampah, ih me wia kamarainpen sampah. A nan Madiu 5, iretikitik 14 kohdi ma ke pahn wadek, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Sises uhd mahsanihong wahnpoaron ko, mahsanih, kumwail me wia kamarainpen sampah. Nan momour wet, kitail momour nan mour ehu me wehin rotorot. Eri ma ke pahn sohte alehda marain wet, ke pahn raparapahki wehin Kohto oh pwangada. Kamehlele me ni ansou me ke kin rapahki mehkot nan rot, e kin apwal ken kak mwadang en diarada. Ma ke pahn rapahki mehkot ieu nan rotorot, apwal. E apwal ken kak diarada mwadang. Lao ke ale marain pwe ken kak rapahki dahme ke raparapahkio, ih ahmw pahn diarada dahme ke raparapahkio. Amen. Eri soutik en rahnwet, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Sises ih me wia maraino. Nan Sohn 8:12, Sises pein mahsanih me ih me wia marain. Ih me wia marain. Komwi oh ngehi, kitail wia kamarain. Ma sohte maraino rehi, sohte maraino rehmwi, kitail sohte kak wia kamarainpen sampah. E wekpeseng marain oh kamarain. Marain wet, ma sohte marain, sohte kamarain. E sohte kak kasalehda, e sohte kak kamarainih wasa. Amen. Eri Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail soutik en rahnwet me Sises ih me maraino. Ma marain wet sohte pahn mihmi rehmw, sohte mihmi rehi, kitail pahn sohte kak rapahkihda wehin Koht me Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en rapahkihda. Pwehki iei marain wet me pahn kahluwa kitailla, kitail en kak diarada marain, de diarada pereno me Sises Krais de Pwuhk Sarawi mahmahsanih kitail en rapahki, pwe kitail en kak momour rahnwet, lakapw, oh ni ansou me kitail pahn kohkohla lel rehn Samatail me ketiket nanleng, peren wet pahn mihmihte rehtail. Me tohtohien me pwulopwul, de me pil me mah, sohte lipilipil ihs komwi. I kamehlele me peren me komw kin raparapahki, komw saik diar rehn Kauno. Ih me kahrehda ke kin raparapahki, ke kin songosong seli soangen peren tohto, ke kin iang seli soangen kompoakepahmw kan, sohte lipilipil. Peren wet e saik unsekla loalomw. Pwehki dah? Ke saik diarada rehn Kaun Sises. Pwuhk Sarawi mahsanih ke en taste and see that the Lord is good. Ma I pahn sehse ma saik pak ehu I kang pizza ieu, I sohte kak koasoiaiong komwi ia mwomwen emen pizza o. Pwehki I pahn pitihukidi pwehki I sohte wehwehki ia emen pizza o. A ma mehkot ehu me I songehr oh kangehr, songadahr iouwi, I kak koasoiaiong uhk ia iouwin mwenge wet de mwenge ehu. Aleluia. Rahnwet, I sohte wehwehki soangen peren da me ke kin raparapahki. Soangen rapahki nan ahmw mour. I men kadehdehiong komwihte soutik en rahnwet me peren ehute me poatopoat, iei ma kitail pahn rapahki rehn Kaun Sises Krais. Ke pahn kilang ma ke pahn rapahki omw peren ni mwohni, mwohni pahn nekila, omw peren pahn ididi. Ma ke pahn rapahki omw peren ni pai, omw pai pahn sohrala, omw pai pahn nekila, omw pai pahn sohla, omw peren pahn ididi. Soangen peren koarusie me mihmi likin Sises Krais, ma omw peren pahn poahsoandahsang pohn Sises Krais, peren wet e pahn poatopoat, ma omw peren poahsoandahsang pohn Sises Krais. Amen. Eri soutik en rahnwet, I men pil ehute katamanki emenemen kitail koarusie me peren tohto mie pohn sampah rahnwet, me ke pein komwi kak koasoia, a komw pahn tehk, e kin mie kekehn me Pwuhk Sarawi mahsanih nan James 4:17, ma ke ese ma ke ese dahme pwung ahpw sohte wia, ke wiahda dihp. Eri I nda ire wet, pwehki kaidehkin I kadeik aramas, ahpw ni ansou me I koasokoasoiong kumwail, I pil koasokoasoiong pein ngehi. Ni ansou me I kumwail mahsen wet, I koasoiong Eri kalahngan en Kauno soutik en rahnwet. I kamehlele me mahsen en Kauno e wia mahsen kapai ma komw pahn alehda nin duwen kopwungpohng, nin duwen kamwahupohng. Eri kitail koarusie, kitail rapahki atail peren rehn Kauno, sohte lipilipil ihs komwi, sohte lipilipil ia wasa ke kohsang ie, sohte lipilipil. Peren ehu me poatopoat, iei kitail en kak peren de rapahki oh diar rehn Kauno Koht. Oh tamataman me ni ansou me kitail pahn rapahki mehkot ehu, ma kitail pahn rapahki nan rot, kitail pahn sohte kak diar lao kitail ale marain. A ma kitail pahn rapahki mehkot nan marain, kitail pahn mwadangete diarada. Eri kalahngan en Kauno, mahsen en Kauno en soutik en rahnwet, e sohte pahn reirei. Ahpw kamehlele me pahn wia mahsen ehu me pahn kak sewesei komwi oh sewesei ie nan momour wet. Komwi oh ngehi kitail anahne maraino, kan kak kamaraini sampah. Komwi oh ngehi kitail anahne maraino, kitail kak kamaraini sampah. Ma mie maraino rehmw, mie maraino rehi, kitail kak kasalehda marain. A ma sohte, eri kitail pahn sohte kak kasalehda marain me Pwuhk Sarawi mahsanih. Eri kalahngan en Koht, ih mahsen wet me I men ehukihong kitail soutik en rahnwet. Kauno Koht en ketin kapaiada kitail koarusie, kapaiada komwi me wie rongorong. Eri kalahngan oh kaselehlie maing ko.